Agama Fatiana. Una Girona Fatilita. Ulisudu Fajila Gundana una. Una Mama Divazila. Sinye mesenyale popo. Nama ba tadi polo le tadi poloana tadi kata pega le tadi gamo o tadi amola le tadi popo de twenge bo ka kutabeng so do fatela bontata gona aga mafatsi ana u so do ona kilo na fatsile lita o so do fatela bontata gona fatela gona mama givatela so da bana wa so le fatsile le bana ba Basotho le lebele ya re bonela ka ba ho bomme le bonela jwang isitale le lebele ka kile banna le bua ka Lesotho le bua sotoma le bua ka le fatsile le nkgala le ntshotla o Lesotho le na gala le ntata ba ke gala le ntabolela dikubo ntwe ke nyatsa le Lesotho engwe ha o ya toka la ngwapere ke mo selwang ka tongi ke matha ka mose o ka mose monna wa sekoting kwana mo selwang ka le hetla ka batla ke ithetsa ke sa Pitori ka dula Lesotho ka kenela Lesotho fatsela bontata gona aga mafatsi ana utlhi Lesotho ona ke lona fatsi le letla o Lesotho fatsela bontata gona la ola mafatsi fatsela Lesotho mala wa Basotho o asele gale ma wa le bona ba ona nyana ha ke fatsela Lesotho bana ba Basotho ya le baka o le fatsela bontata gona phela ba dino nyana botsiro o go batho ba phelang ka o fetsa malentse le benya le sa gautse ha le duma ke ha lota o go mo dipedi Lesotho ke le fuya kwatsi le le fuya matso batho ba bolawa ka mmabo mo jonnana Lesotho fatsela bontata gona aga mafatsi ana utlhi Lesotho ona ke lona fatsi le letla o Lesotho fatsela bontata gona fatsela gona mama fatsela Lesotho bana ba Basotho o modimo a Daniela modimo a Jakobo fatsela Lesotho bana ba Basotho ya le baka o le fatsela bontata gona o ke tshwaretse meta ga monna wa sekoting meta fela ke sa bolaya mo kileng ka kopa le fuka twela bophelo ka bona ke phela ke a sotleya ba ke dula ke tlatlatswa ke masia edi ntho bohloko go tlwa ke monna ke sa motsabe ke faswe mantu ke faswe matsori ya nna boy le mantu mola ba dinwa tla ntatetima Jesu ya mabaka di jala ga tolaka ele le monna wa mahlubing motho ya ngata le a ke le bothateng mo tla ona ngwitsetse mofao o ke fika ke matla sa sefate sa mau ke bontsha ofisi ke hlobola dikobo ke gola dieta le dikausi ke tsola hempe ke tsola sekipa ke tsola bodigo le antapene ke bo ke salang ke le mala o tsatsi la bohlano mankganna ka ditabeng ga ke fika ke ba lwa samane ke jwetsa molato ha ke ya gabe ba ge ke tseba ke kosong fela ga ba mpone molato ba santsane ba mpeile leihlo jo nnana Lesotho fatsela bontata gona ga mafatsi ana utlhi Lesotho ona ke lona fatsi le letla o Lesotho fatsela bontata gona fatsela gona mama fatsela Lesotho bana ba Basotho fatsela Lesotho bana ba Basotho ya le baka o le fatsela bontata gona yo nana le lona ba mo geneng batho mo gena yang puisang o nkganna jwang wa ngoma
o le mofa wa jeje be ampale khale le pere hankalini o ke tsamaya ka mantu fifilla pula ke ntse ke thola no kana di ke tsa ngwalla mona ponyana o ke papatele mohloba mosutu mariela ke kena ibane ke gata ke bone ka o kwatile badimo ba batupeng badimo ba kwatile ba ama baso ba na o tswa ba tlompona ha ba ntle le ka ditogo bosibu ba mfogaletse mabitleng masapo a batho ba shweleng a se a ntatlile ka ba le re ketsa jwang balapala batuka ke ntse ke go ba baholo le ke le mphekeletso mohlomong ke hlabe dikgomo ho ne ya badimo le teng ha ke tsebe ha ba tla ba kena parja ba jonnana Lesotho fatshe la bontata ona aga mafatshe a na ohle Lesotho ona ke lona fatshe le letla o Lesotho fatshe la bontata ona ona mafatshe fatshe la o yelele bana fatshe la Lesotho bana ba